Hello, rimchaksoa sakanti sakprakon angni gitalgipa video-ona sakantinan pringnam, degimang anga da·o jenge video-rangko tarina, unigimin anga dal·e noko maiko ka·a, maiko dakenga pringni, anga kamrangkode matchotjok, degimang da·o anga mi bijak song·enga, ua mi bijakko anga na·songna maiko song·enga, maidake song·a, uarangko mesokatna gita skienga ne, degimang somoi man·jaenga video-rangkon tarina, aroba na·songa Assamese ba Garorangko skiatna anga somoi man·jaenga, kema ka·bo ripengrang. Degimang da·o anga na·songna joljol anga maiko song·enga, na·songna mesokatgen, man·ode anga cha·eba mesokatgen. Mamungkoba tarina man·jaenga, nigimin anga dal·de angni song·a rikako mesokatna am·enga. Neng·nikijan na·simang niangna gita man·gen ne. Da·o anga, da·o kitchen-chi re·anggen. Degimang kitchen-ode light-rang su·ani maiba dongja. Unigimin anga iano light dongade donga. Dakoba anga iano re·baeming name aganatenga. Da·o anga mi bijak song·ako na·songna mesokatgen ne. Hai niangaibo joljol aratjaode angni song·a ritako. Ia kae sokbajok angni song·na ritna am·enggipaona. Ian jal·ik ong·a, degimang jal·ikkode bang·gijasone, indiba rong gittam on·aha. Degimang ian iching ong·a, ichingba be·enni kri sikaigen anga, bang·gijamo, bang·gija ong·ba donga, bang·kala, ia bijakde bang·skaa indiba. Da·o anga iarangko song·angen, maidake song·anga nibo na·song ne. Degimang be·enko mesokatna, ian be·en ong·a. Maia be·en na·simang angna comments-o aganbo ka·sabe ripengrang. Ia be·enara mai ong·a, ne, maini be·en. Uko aganatbo comments-o hai ta·rake sawa man·a, sawa ma·sia nikarin. Ne, degimang ian mide minaha, mikode song·e donmanjok, gas-on song·a mikode. Cooker-o, degimang ia bijakko song·nasan dongkuenga da·o. Degimang ka·sapaie be·en gitchakrara, maia be·en niatbo, ba comment-o aganatbo ne. Be·ende adha kg ong·a, indiba bang·e me nikjaenga, video-ode ba phone-ode mo. Bang·e nikja, indiba adha kg be·ensane iade. Be·en gitchakrara nibo, na·song nikna gita man·enga. Da·o anga iako song·angen, maike song·a niangbo, mo simple ong·e song·aigen anga bijakrangko. Da·o song·anggnok, joljol niangaibo. Be·enko name nirikbone, maia be·en. Iano mamung bigilrangba dongja, mamungba dongja, na·song iako chanataha. Da·ode anga chanateming ia gitu ba·engaha, chi cha ba·engjok. Be·enni ia anga jal·ik sikatengjok. Be·enni chiko ra·neming fry ka·gen skanggipao, kari chi pueming. Chinga sodako cha·ja, indiba kari chiko puna gita am·enga. An·tangtangni local kari chi tarigimin donga. Iako anga da·alo pueming song·angen, niangaibone. Cha·na tosu tosu nikama nikja ripengrang. Comment-o aganbo. Degimang iara mai be·en man·cha. Ka·sabe aganatbone, sawa agana gita man·a. Comment-o nisoenga anga. Mo. Ia kari on·atengaha, karikoba pujolaigenok. Kari on·atjok, degimang walo chokao song·enga anga. Kariko nangna gita puchingaigenmo, ja·mano ong·manja ong·ode pudapaigen. Ia, chi ra·nangengaha, tipangengaha. Em, kari chirangkode anga puatna man·gaha. So, ripengrang na·songara kapa cha·man cha·ja, aganatbo comment-o. Degimang chingade kapa cha·na namnikbea. Namen bang·bata somoian chide kape cha·a. So, na·song aganatbo comment-o cha·ma cha·ja kaparangko, degimang. Ia i·chingko on·ataha anga. I·ching on·manjok. Kamrereta gita dakaenga, kari chirang on·mana, da·o baringko sikatjok. Baring sikateming iako ong·gromatgen. Degimang da·alni song·ade ian ong·gen, toma tojoa na·song tango comment ka·bo, anga tango cha·eba na·songna mesokatgen ne. Niangaibo. Iara ong·gromaengjok da·ode. Angni baring be·en kapenggipa ong·gromaengaha. Chonbaengaha. Dakeming ian karichi chekgimin chi ong·a, dakeming ia karichiko anga da·alo pueming song·aha. Gitchaka ia, dakeming local karichi ong·a, te·rik begelniko tarieming so·gipa so·e chekgimin ong·a ian karichi. Na·songba an·tangtang tarie cha·na gita man·gen, nama an·tangtang tarie cha·na man·ode gitchake nika. Ia da·ode minaha, ong·aiaha. Inibo kal·ku dingtang dingtang dake mo side-o nikjok. Da·ode anga iani kapgipa bijakko cha·e niatgenok, na·songna cha·e mesokatgen angane. Toama toja cha·e nikuna anga. Na·songna mesokatgen. Taste ka·eming. Minaha da·ode angni songgipa. Ja·lik cha·man·jok. Skanggipa first bite-on ja·likkosa nonge cha·man·ata. Ja·likde side dish ong·ja indiba ja·lik saako cha·man·jok. Be·en. Mai be·enko cha·enga anga na·simang ka·sapae comment ka·atbone. Jean correct ong·e first comment ka·na gita man·a, ukade marakana unade gift donga. Ne? Ka. Mai be·en songaniko da·al songaha. Sawa ma·sia comment ka·bo, anga cha·enga. Be·en cha·skaimo. Mairang be·en. Mairang. Giming ripengrang, anga ia bijakko, mai bijakko ong·ja. Mai be·enko da·alo indake songaha. Sawa ma·sia comment ka·atbone. Nike baringming maiko kape cha·bata. So, iasan jok angni da·alni video ya. Changgipin nok ong·a, ripengrang. Angade cha·ode dontongjawajok. Cha·en dongaigenok, cha·kode dontongjawajok. Degiming da·alni video-kode iano anga donatskaigenok. Ia be·enni bimingko mai be·en, na·simang uigiparangde comment ka·atbone. Bye bye.